Halo, selamat datang pada sesi pertama. Pada sesi pertama ini, kita akan membahas tentang ruang lingkup hukum pajak. Kompetensi yang harus saudara-saudara mahasiswa kuasai setelah mempelajari materi ini adalah mampu menjelaskan ruang lingkup hukum pajak, pengertian pajak, jangkauan pengaturan hukum pajak, kedudukan hukum pajak, dan hukum lainnya, serta fungsi dan syarat pemungutan pajak. Selamat belajar. Saudara-saudara mahasiswa, tetap semangat dan jangan putus asa. Ayo kita sama-sama menjadi generasi penerus bangsa yang membawa Indonesia ke harapan Indonesia Emas 2045. Semangat!